Weşanê bi klas bi gel Yani Ha çawa- belçim ji dînê nizanî. Piçek piçek mafdar e. Ez dîntiyê qebûl dikim. Ee, Çiwa wisa yan ee. biya min dînbûyîn Wale ji her qet tiştê nabe çêtir e. vallahi. Her tim her tim xwe binire. Spas. Hem biçim mala xwe. Hem her derim mala xwe yallah. Kapı devam Belê Alî Çiftçi ji Xozan Aydın stranek xwestiye me stranek din amade kir ew hatibû xwestin. İdris Güneş ji Stenbolê peyam şandiye lê mixabin frekansek me tune ye em ser înternetê weşan çêdikin. Mehmet Benî jî gotiye silav û rêz ji we re strana Lolo Pismamo Çima ji deng me nakî? xwestiye. Gotiye ez digerim bagerî nabe ez wer dixwazim hûn bêjin kî dibêje roj baş. Kîjanê? Lolo Pismamo? Belê. Osman Aram Gelek kes dibêje. Bu Mehmet değiştirmemiz lazım. Duda jî demên dawî de got Evet. em ê ji Aram Tîgran guhdar bikin, mamoste Rastî Aram mamoste Tîgran. Aram Tîgran. Piştre Nîna û Serdar Murat di navberê xwe de gelek gelek axivîne. Firat ji Morî Kafeyê peyam hatiye. Eremê dura konu. Tamam dibe Turan Çetinkaya ji Hozan Bawer Cizîrê xwestiye. Acı bu xwena be Afay Veysel. şirin evleri. Veysel me goydar dike. Ya mala yani bütün şirin evlerin der rakımın her dere kafe ya. Bak çi şey ya. Lê Ya. êdî li kafeyek cuda vebû. He ya. Pirtûk kafe He vebû. bak kaş ya. He. Bak, Yani ya bak Peyamı ji bu xwena Veysel me goydar dike. çanta yani. Belê Veysel Evet, Tekin gotiye silav û rêz İşte em xwendinê ji çekîtûn zan. em ji Morî Kafeyê peyamê xwe dişînin. Pisîkekî me heye hêj navê wî çi ne ji kerema xwe ji pisîka me re navekî bibînin. Pişik. Dibe ser seran ser çavan Veysel ez îşev li vir im. Ez têm. Heke ku pisîk hatibe ez jî diçim. Navê pisîkê bila çi? Navê pisîkê bila Ben şimdi hoş diyor. Kısa Navê gotu- kısa kısa günün karı. Na na ez hêviya pisîkê bûm. Min got ya roja ku Ez pisîk bê, ez ez tem çi mori. Morî Kafe. Aram hate li wir. Ez Hat. Kato hatî te te Facebookê de parvekê wîstek te got cihekî vebûye. Ben fotoğraf ne kişan ben fotoğraf kişan ben. Mikişan yekî ye te. Ha. Xeber. Mi babacığım? Tamam. Telefonek heye. Merhaba mi babacığım? Alo. Merhaba size. Merhaba işte vedî. Kordon, şu an başım baş. Gelek sağ ses selam. Aleyta bixêr. Navim Muhammed. Muhammed. İstanbul'da diyorum. Ses selam. Peki Muhammed. Aram Serhat dibire ez zanim ku tu tiştek nexwazî jê bipirsî. Ez sözde güvertim ama canlı güvertim var mı? He canlı Facebook'e. Buradaki internette evet, Facebook'ta mesaj şanza gelirse geçiyor. Kim öyle değilse. Em nada işler dest bağladın ha. Dest dest barnadı dest dehejîn. Dejini bağladın yani de fark nake. Aram işlere Aram işlere. Ez jî müşê me yani. Wek yani nizanim wek kamera dikişîn ama. Tamam, tamam. Merhaba. Merhaba Serçavim. Belki zaten bir kebap başlarım. Gelek gelek spas malaka. Maşallah sürekli sağ okey ya. Çift rejilere, kırmızı rejil hali ha. Sağ sürekli berhoy. Aktif yani. Hiperaktif bir Aram. Bi rastî jî wisa ye. Evet. Yani kebap zaten vaziyete göre. Gelek gelek. Kebap şuraya bak, zaten yanı sağ bir kere şuraya. Zaten öyle mi? Yani. Ya mesaj İstanbul'da ama çift rejil İslam'ı ya. Ya gerek dibêje Aram Aram Tigran dibêje. Aram Serhat. Ne, ne, yani Seyit, Seyit de bari ama ya keşke bir kursi kadar. Elde çekin belki wek klibin at çektim. Vallahi em nizanim. Dibir. Gazal Delal dibe eger nizanim. Zanim. Em ê lê binêrin. Gazal Delal jî Zozan Welat jî ne? Ey Allah kî bû? Edam bir saniye binerin arşivî tiştekî wisa komedî. Ya hünermend disa gelek bu ne da? Denge denge hebûye me dikariya şera barîkat. Tamam.